Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Imelda Fátima iha programa Bainaka Espesiál. Ba edisaun ohin loron nian, ita sei dada lia hamutuk ho ita-nia estudante sekundáriu balun, ne'ebé mak iha esperiénsia nakonu hodi hatudu sira-nia talentu ne'ebé furak. Tanba ne'e iha ona ha'u-nia sorin iha mini estúdiu Televizaun Timor Post Baibora Dili, marka ona prezensa ita-nia bainaka husi alin estudante balun. Bondia, alin, di'ak ka lae? Bondia, mana. Ita bele introdús ita-nia an ba ita-nia telespetadór sira ne'ebé maka daudaun ne'e sintoniza hela ita-nia programa ne'e. Di'ak, ha'u-nia naran Aliança Sofiana Fátima Guterres Matias, ha'u agora tinan 16 anos, no ha'u eskola iha ANUR, jurusan Ciências Sociais Humanidade. Ha'u-nia naran kompletu Anelita Pereira Fernandes, ha'u ho idade 16, no ha'u iha jurusan Ciências Sociais Umanu, no ami eskola hotu iha sekundária jenerál ANUR. Oke, foin lalais iha semana kotuk liubá, ami haree katak iha ita-boot sira hatais vestuáriu ne'ebé halo husi jornál Timor Post. Sin. Bele esplika took prosesu ne'e? Ya, prosesu mai ami kada vez hanesan, mai ami iha difisil no iha fasil, buat hotu ne'ebé mak ami halo, mas iha prosesu ne'ebé mak naruk, ami presiza ami-nia servisu hamutuk, no ami-nia tau fiar ba malu, no husi buat hirak ne'e, ami hanesan komprende uitoan oinsá ami atu hala'o servisu grupu hamutuk, no ami bele aumenta ami-nia kriatividade, no ami-nia hanoin oinsá ami atu bele halo buat ida ne'ebé mak bele furak, no buat ida ne'ebé mak bele ba ema seluk nia matan bele haree úniku. No ema ami, ami sente orgullu tebes tanba ami iha oportunidade atu partisipa karnavál refere. No ami orgullu tanba ami seidauk iha esperiénsia kona-ba vestuáriu refere ne'ebé mak ami hala'o, maibé foin primeira vez mai ami hala'o, ami grupu, ami husi CSA 3 nian. No ida-ne'e kada vez mai ami iha difikuldade hanesan balun suporta, balun la suporta, no ami hala'o buat hirak ne'e bazeia ba ami hakarak rasik, la'ós ema ida mak hakarak, no ami hakarak ida-ne'e kan ami hanesan atu lori eskola nia naran, atu aprezenta eskola, atu hatudu ba eskola katak ami eskola mós bele. Iha parte seluk ami mós la'ós de'it eskola de'it, maibé ami mós joven ne'ebé mak kriatividade iha duni no ami hanoin iha duni no. Antes ida-ne'e ami iha buat barak ida ne'ebé mak ami hala'o mak hanesan ami sei presiza sasán, sei presiza osan, orsamentu karik balun sei suporta husi inan-aman, kada vez ami-nia osan la kompletu, ami sei husu inan-aman. No prosesu ne'ebé mak naruk tebes ne'ebé ami hala'o. No ami orgullu de'it, ami liafuan orgullu tebes bele partisipa karnavál ne'e de'it, tanba ami bele hatudu ami-nia kriatividade rasik. No antes ida-ne'e ami hetan ideia husi kolega kona-ba oinsá ami bele hetan jornál tanba kada vez, sin, tanba kada vez ita hetan jornál araska uitoan no rona husi kolega dehan nia mai servisu iha Timor Post, entaun ami mós bele kontaktu nia, entaun ami husu oinsá ami bele foti jornál ou ami bele uza jornál ida-ne'e, maibé apresia ba kolega nia mai bele fó duni jornál mai ami hodi bele halo ami-nia kostume refere. Oke, alin, tanba saida ita-boot bele analiza katak bele jornál ne'e bele transforma ba vestuáriu? Sin, ha'u profesór dehan mai ami dehan kona-ba karnavál nian ne'e, entaun ami husu ba malu dehan, ita uza saida mak di'ak, entaun ami, ha'u hanoin hanesan ne'e, ita uza jornál Timor Post nian. Ne'e mak ami bá iha kantor, ami mai duni iha ne'e, ami husu iha Tiu Amos, ho tan Titi Lisa, ami husu diretamente ba maun ho biin, ami hanesan ne'e, ami bele uza jornál, ami halo ba vestuáriu nian. Ne'e mak biin ho maun hatán bele. Entaun fó kedas mai ami, ami bá halo iha kolega nia uma. Oinsá prosesu transforma jornál ne'e sai ba vestuáriu? Ami halo hanesan saia, liras, ho tan makota, ho tan be mane nia lensu, ami halo barak tebetebes. Esperiénsia ne'e ita hetan husi ne'ebé? Ami kolega sira tau hamutuk hanoin ba malu. Sin. Oh, oke, oke, oke. Konsege prodús vestuáriu hamutuk hira? Iha tolu, sin, tolu. Momentu iha Loron Mundiál Oseanu nian ne'e, ita-boot sira na'in hira mak konsege uza vestuáriu? Ami na'in tolu, ha'u ho kolega feto ida no kolega mane ida, no ami uza vestuáriu, iha kolega feto ida naran Danila, nia mak uza vestuáriu ne'ebé mak ami halo uza jornál, i ha'u-nia mós uza hotu jornál, maibé ha'u-nia parte ba liras, no kolega mane nia mós ami uza hotu jornál hodi ami lem fali ba nia kamiza, ne'e de'it. Oke, iha foto ne'e ami haree katak vestuáriu ne'e ho modelu liras hanesan anju ida. Ideia ne'e husi ne'ebé? Ideia ami tau hamutuk. Ideia ne'e antes ne'e ami hanoin tiha ona tanba ami eskola nunka loke kona-ba fashion ida-ne'e, entaun ami haree hanesan eskola seluk loke, entaun ami hanoin ami kayaknya tenke halo ida-ne'e mak di'ak karik ne'e para koko took, se karik ita bele. Antes ami baruk tiha ona atu hala'o buat sira-ne'e tanba la iha konkordamentu ho servisu hamutuk ho kolega sira balun ne'ebé mak balun la suporta ami, maibé ami koko ami hakarak dehan buat ne'e tenke halo duni. Hanesan para ita mai eskola, ita tenke iha duni esperiénsia kona-ba buat hirak ne'e para ita-nia eskola mós bele loke buat hirak ne'e atu ita-nia alin sira mós esperiénsia parte ida-ne'e. Momentu uza ne'e ita sente hanesan? Sente orgullu tanba la'ós foin primeira vez ida-ne'e ami uza, la'ós beibeik ami atu uza tanba ida-ne'e loron Oseanu Mundiál nian, dala ida ami moris, ami foin primeira vez partisipa parte ida-ne'e nian. No orgullu mai ami tanba ami foin sa'e, ami rasik uza ami-nia kreativu rasik, ami-nia hanoin rasik, no ami-nia ideias rasik durante ne'e ami tau ba malu la saugati no iha duni rezultadu, ami bele aprezenta ami eskola nia naran, hodi bele hatudu ami-nia kostume ne'ebé ami hala'o ho ami-nia hanoin rasik. Oh, jadi hanesan grupu, ita-boot sira-nia grupu ne'e reprezenta husi eskola ka ou? Não, antes ne'e profesór sira fó duni karta mai ami, hanesan tuir ita-nia hakarak rasik, ita-nia hakarak dehan, oh, hakarak tuir ka lae buat la'ós obrigasaun, maibé hakarak ita-nia rasik, maibé pas momentu ne'e kolega hotu lakohi hotu ona, maibé ha'u dehan koko took, se karik ida-ne'e duni mak tempu mai ita atu hatudu ita-nia kriatividade ou ita-nia hanoin ne'ebé mak furak, selagi ita sei bele di'ak liu ita hatudu. Nune'e profesór ami momentu ne'e ami tau naran duni, maibé momentu tau naran, ha'u mesak mak tau naran, maibé ami to'o iha uma, ami komesa hala'o, ami foti jornál, ami komesa lipat, no ami komesa halo buat sira-ne'e, ami komesa hanoin dehan, kayaknya ha'u mesak labele. Oke. Tenke presiza kolega balun para akompaña ha'u iha karnavál refere. Oke, ba alin, prosesu ida-ne'e ne'e han tempu hira? Barak, han tempu loron haat. Loron haat. Sin. Ne'e imi halo iha kolega nia uma. Oh, kolega nia uma. Ho halo ho grupu ka? Sin. Oke. Karik ba futuru ne'e ita-boot sira hakarak promove nafatin ita-boot sira-nia talentu? Se ba futuru se karik iha oportunidade mai ami, ami bele hala'o tan, ami sei bele kria ida ne'ebé mak furak liután atu nune'e la'ós lori de'it ami-nia naran, maibé ami uza jornál husi Timor Post, ami hakarak hanesan buat ida ka ami hakarak aprezenta buat ne'ebé di'ak liu la'ós mai ami eskola de'it ba Timor Post atu nune'e ami foti jornál husi fatin ida-ne'e la'ós saugati. Oke. Iha ita-boot sira-nia grupu ne'e hamutuk na'in hira? Ya, ami na'in 10, na'in 10. Na'in 10. Feto hira, mane hira? Feto haat, mane haat. Oke, mane na'in. Mane neen. Mane neen, mane neen. Ne'e hamutuk iha sala aula ida de'it ka? Sin, ami aula ida de'it. Ami aula ida. Ne'e suporta husi sé? Suporta husi Sponsor husi ha'u-nia mãe, no suporta husi profesór sira. Profesór sira hotu. Tanba kada vez profesór balun la suporta parte ida-ne'e, maibé ami hakarak rasik inisiativa, entaun ami hala'o. Grupu ne'e, ita-boot sira-nia grupu ne'e harii antes, kleur tiha ona ka foin daudauk ne'e mak harii? Foin daudauk ne'e. Oh, foin daudauk ne'e. Maibé tanba saida mak ita-boot sira hakarak hili jornál hodi halo ba vestuáriu? Ami haree barak la hanesan, ami tenke uza jornál para ami úniku liu sira. Tanba ami barak uza Aqua, kertas, ami tenke halo foun fali uza jornál Timor Post nian. I tanba saida mak tenke hili jornál Timor Post? Tanba ami hatene jornál Timor Post de'it, husi ki'ik kedas. Ami hili Timor Post, jornál Timor Post nian. Depois tanba mãe mãe servisu ne'e, ami tenke uza jornál Timor Post nian. I iha mãe mak servisu Timor Post ne'e mak hakarak promove jornál Timor Post, oke. I ba futuru ne'e ita hakarak halo saida mak ita bele hakarak halo ba futuru? I hakarak husu ba governu atu suporta imi-nia grupu ne'e ka oinsá? Ida-ne'e ami seidauk iha fiksu mente, maibé privadu mai ami eskola, ami hakarak ida-ne'e mak primeiru mai ami, tanba ida-ne'e ami foin primeira vez seidauk loke ami eskola, eventu ida-ne'e seidauk mós loke ami eskola. Nune'e ami hakarak la'ós de'it ba governu, la'ós ba de'it ami eskola, maibé hakarak ba hotu-hotu iha Timor, atu hanesan ne'e para ita joven ida karik bele maduru, bele iha kriatividade, la'ós hanesan de'it ema seluk, nasaun seluk, ema bele promove, nusá ita labele. Atividade ne'e ita-boot sira tuir dala hira ona? Foin primeira vez. Primeira vez uza Timor Post. Post nia jornál. Oke, obrigadu. Boot tebes. Obrigadu barak tanba promove ona jornál Timor Post nian. I ha'u apresia tebes tanba imi bele uza jornál. Uza jornál. I agora ha'u husu, hakarak ita-boot sira ba oin ne'e, ita-boot sira hakarak promove nafatin jornál Timor Post ka oinsá? Sin, sin, hakarak loos. I atividade balun ne'e, ita-boot sira iha planu balun atu halo fali kriativu seluk husi. Sin. Além de uza jornál nian. Além de uza vestuáriu ne'ebé mak foin daudauk ita-boot sira uza? Ai, karik sei oportunidade, nune'e ami bele uza tan jornál, karik iha modelu ami-nia hanoin rasik ne'ebé mak sei mai tan iha futuru, ami hakarak uza jornál ho ba la'ós ba de'it vestuáriu, bele uza ba promove mós buat oioin de'it. Karik iha oportunidade. Karik, hanesan. Hanesan be uza hanesan kona-ba hanesan saia, kazaku, kona-ba jornál nian ne'e. Oke, obrigadu barak. Nada. Oke, ida-ne'e maka dada lia barak no esperiénsia balun ne'ebé maka alin na'in-rua hetan no fahe no aplika ba iha públiku katak la'ós de'it ema seluk mak bele, maibé ita ne'ebé iha esperiénsia, ita bele hatudu ba públiku katak ita mós bele. Tanba ne'e, ha'u Imelda Fátima, ho ha'u-nia ekipa, sei hasees an husi ita-boot sira-nia futar tilun i adeus.